Tere õhtust, sõbrad! Kolmapäev, 11. oktoober, eetris Tallinna uudised. Nädalavahetuse torm tegi suurt kahju. Kindlustused on juba esimeste päevadega saanud ligi kolmandiku aastasest kindlustusjuhtumitest. Ligi 11% mullu hukkunuga lõppenud tulekahjudest oli tingitud just küttesüsteemi probleemidest. Paraku oli paljudel juhtudel probleem ka vingu või suitsuanduriga. Julgelt 50% juhtudel need andurid ei ole või ei ole toimepidevust tagatud, ehk siis ei ole õige koha peale paigaldatud või on patarei puudu. Kütteperioodi algus tuletab ahjuga kodu kütjatele meelde, et aeg on kutsuda korstnapühkija ning kontrollida üle suitsu ja vinguandur. Päästameti teatel on ligikaudu pooltel kodupõlengute juhtudel olnud andur kas valasse kohta paigaldatud, mitte töökorras või puudunud sootuks. Arvestatav osa Tallinna majapidamistest on puuküttega ning ilmade jahenedes hakkavad korstnad taas tossama. Küttekollate omanikele tuletab see meelde, et sügisel enne ahjus tulesüütamist tuleb kindlasti tõmme üle kontrollida. Tuleks tähelepanu pöörata korstnende puhastamisele, kütteseadmete puhastamisele, kontrollida, et oleks tõmme tagatud. Võib-olla suve jooksul on sinna teinud linnud pesa, seda kõike on vaja kontrollida. Muidugi regulatsioon näeb ette, et kortermajades peab kord aastas korstnapühkija käima, eramajades kord 5 aasta jooksul. See aga tähendab seda, et 4 aasta jooksul peaks inimene ise pühkima. Mis omakorda tähendab, et peavad olema need pühkimisvahendid olemas ja peavad oskused olemas olema. Ja peab olema oskus ka hinnata, kas küttesüsteem on tegelikult ka sellises seisukorras, et seda kasutada võiks. Ehk siis range soovitus on ikkagi iga aasta kosta pühkija kutsuda olenumates, kus elata. Hilmar Einroos nendib, et kahjuks on suur osa eramaja küttekollete omanike regulatsioonist järeldanud, et vahepealsed 4 aastat pole vaja korstnant hooldada. Nii on tihti peale pilt, mis korstnapühkijale väljakutse peale kohale jõudes avaneb vägagi halb. Vanad kivid lagunevad, kukuvad sisse korstendesse, on ära ummistunud midagi. No, aga selleks ongi korstnapühkija kord aastas, sügisel, ennem kütteperioodi algust, ära kontrollida, lõõride olukord. Ja rohkem juhtub meil seda, et küttesüsteemis või täpsemalt korstnas ja soe müüris läheb meil ikkagi pigi põlema. Ja kuigi alati ei pruugi see tulekahjuselt väljuda, siis paha tihti jõuab see tuli sealt küttesüsteemist välja ka ja võtab ka paraku hoone tulla, et seda juhtub meil kõige rohkem. Päästeameti kodulehelt leiab ka juhise, kuidas ahju õigesti kütta. Kindlasti tuleb kasutada kuivi puid ning lõõre võiks puhastada paaril korral kütteperioodi jooksul. Päästeameti andmetel registreeriti mullu Eestis 108 sellist tulekahju, mille tekke taga oli ühel või teisel moel kütteseade, nõudes kokku 5 inimelu. Nii vingu kui ka suitsuandur on Eestis kohustuslikud ning on küllaltki soodne kaitse tuleõnnetuse vastu. Et kui me käime sellistel sündmustel, kus on ikkagi tulekahju, no ükskõik mis põhjusel alguse saanud, siis ütleme, julgelt 50% juhtudel need andurid ei ole või ei ole toimepidevust tagatud, ehk siis ei ole õige koha peale paigaldatud või on patarei puudu. Nii suitsu kui vinguandurile tuleks teha test kord kuus. Kui sageli ja kas üldse loete poes käies toote taga küljel olevat infot? Lisainfo saamise muudavad veelgi lihtsamaks ja detailsemaks toodetel olevad QR-koodid. Kuid värskest uuringust selgus, et siiski väga vähesed seda võimalust ka üldse kasutavad. Toidumärgistuse ja toiduhügieeni uuringu eesmärgiks oli välja selgitada, kui suurt tähelepanu pööravad tarbijad toidumärgistusele ja toidualasele teabele. Kui sageli ja millist infot otsitakse ja kuivõrd usaldatakse ja kasutatakse QR-koodi või teisi elektroonilisi vahendeid. Uuringust selgus, et ainult 5% tarbijatest kasutavad toidupakenditel olevat QR-koodi sagedasti ning 25% harva. Ja need, kes siis seda kasutavad, kasutavadki lisainfo saamiseks näiteks seal poes või siis hiljem kodus. QR-kood ikkagi on barjäär selle info ja tarbija vahel ja seda me ei tohiks nii-öelda siis tekitada, aga loomulikult lisainfot võib alati selle QR-koodi vahendusel pakkuda. Tootjal ei ole kohustust oma pakendile QR-koodi lisada, kuid see on mugav võimalus tuua lisainfo tarbijani. Üle 90% uuringus osalejatest märkis, et sooviks saada infot konkreetse toote kohta siiski pakendilt. Mina ei kasuta seda väga kaus olla, et ma arvan, rohkem vana inimesed uurivad neid asju. QR-koodi ja nutiseadmetega? Ma arvan küll. Ma lihtsalt võtan, ma tean, mida ma juba võtan poest. Aga kui palju te üldse seda infot loete, mis on toodete tagaküljel siis? Ma ei loe väga üldse kaus olla, mis seal tootel kirjas, ma lihtsalt võtan. Ma pigem ostan neid toodet, mis ma juba tean, et sest lihtsalt panen korvisse ja ongi kõik. Aga kui võtan uut, ja, siis vaatan ju, mis on sees. Ma ei taha mingit ainet
toidu sees, mis ma ei tarvi või ei taha tarvida. Kas teie tooteid ostes vahel seda QR-koodi ka kasutate? Ei. Aga olete täheldanud, et see on? Ei. Sest ei kasuta. 17% küsitletutest väidab, et loeb alati toidu- ja joogikaupade ostul pakendil esitatud märgistust ning 40% väidab, et loeb sageli. 8% loeb vaid toote esmakordsel ostmisel ning 5% ei loe kunagi. Tõsi ta on, et see teadlikkus pigem võiks kasvada, et inimesed võiksid ikkagi ju teada, mida nad söövad. Kindlasti on väga hea, kui sellised hästi lihtsaid lahendusi tuleb juurde. See, et ta nüüd kohe massidesse jõuab, ma selles kahtlen, et see võtab kindlasti aega, aga mida noorem generatsioon, mida nii-öelda tehnoloogia teadlikum, seda suurem kasutus sellele kindlasti on olemas. Tallinna ühe populaarseima ärikvartali Fale Parki arendaja Fausto Kapitali korraldatud arhitektuurikonkurssi lõplik võitja Tartu maante 86B kõrghoone ehitamiseks on selgunud. Võitjaks osutus arhitektuuribüro Lumia ja Kino maastiku arhitektide tööportaal. Ehitustöödega on plaanis algust teha 2025. aastal. Kavandatav hoone tuleb 14 korruseline, millele lisandub kaks maa-alust korrust. Hoone vaheseinu on võimalik nihutada ning muuta büroo pindade suurusi ja ruumiplaneeringut. Politsei ja piirivalve amet pälvis auhinna Tallinna Tehnikaülikooli teadlastega koos välja töötatud narkomeetri eest. Drug Hunter on uudne ja kiire tehniline lahendus kiireks narkojoobe tuvastamiseks. Kui tavapäraselt on narkojoobe tuvastamiseks kasutusel sülje- või uriinipõhised kiirtestid, mis on ebamugavad ja ebatäpsed, siis Drug Hunteriga on võimalik narkojoobe tuvastada koha peal oluliselt mugavamalt ja usaldusväärsemalt. Umbes 6 minutiga annab Drug Hunter süljetestist usaldusväärse vastuse sellele, kas ja milliseid narkootilisi aineid on inimene tarvitanud. Nädalavahetuse tormituul lennutas batuute, korstnamütse, lõhkus katuseid ja päikeseparke ning langetas ka puid. Kindlustused on saanud juba nõudeid ligi kolmandiku aastasest kindlustusjuhtumitest. Kindlustusseltsid on juba registreerinud kolmandiku aastasest kindlustusjuhtumite hulgast. Teisipäeva lõunaks oli Swedbanki kindlustus registreerinud 154 juhtumit, ligi 300 000 euro kanti. Ka Tallinn sai seekord tugevalt kahjustada. Meil on suurusjärgus 500 puud on Tallinnas murdunud, lisaks päris palju oksi. Tänavavalgustust on kahjustatud kukkuvate puude tagajärjel, et ühelt poolt ongi esmased päästetööd on tehtud, puud on saetud, nüüd on käinud koristustööd ja siis korrastamistööd. Kahjude hüvitamine sõltub kindlustuslepingust, omavastutuse suurusest ja sellest, mille vastu te kindlustatud olete. Eelmisel aastal oli kodukindlustuslepinguid meil 440 000 võib arvata, et see kindlasti sellised juhtumid kindlasti panevad inimesi rohkem mõtlema. Kindlasti tasub vaadata, kui suur on see kindlustussumma ehk maksimaalne hüvitatav kahju siis ja samuti, et milliste riskide vastu on kaetud. Näiteks paadiomanikud, kelle alus Pirita luppus, peavad oma kahju ise kandma. Mullu oli 2390 loodusjõududest põhjustatud varakindlustusjuhtumit. Kogu kahjum ligi 5 miljonit eurot. Samas kui kodu on kindlustamata, pole ka kelleltki midagi nõuda. Üldiselt on nents see, et aasta-aastalt tegelikult tormikahjude hulk suureneb, et mõtliks, et nende kahe tormiga me ületasime juba tugevalt eelmise aasta terviktulemuse. Tuleb tunnistada, et tormid on järjest sagedasemad ja suurema lastumismõjuga. Kui tavaliselt esimese lumetulekuga on Refi töökodades järjekorrad, siis praegu enamikes neis ootavad töömehed ootavad tööd. Paljud ei tea, et sel aastal on talve rehvidega sõitmine erandkorras soovituslik juba praegu. Kui tavapäraselt tohib talve rehve kasutama hakata alates 15. oktoobrist, siis sel aastal soovitab politsei ilmastikolude tõttu teha seda juba praegu. On juba mitme korral inimesed teilt välja sõitnud ja on juba juhas -kraadi töösitsi. Talve rehvid just nüüd praegu töötavad kõige paremini, sest suve rehvid oma
materjali poolest juba lähevad liiga kõvaks ja nad ei hoia teid teel püsivalt. No selles mõttes mõistlik on tulla praegu. Puhtad juba sellepärast, et väga paljudel on suverehvid on kulunud. Noh, et ütleme nende vesiliugune on vastu pea. Ja seega talverehv on mõistlik alla panna praegu. Olgu siin kohal meelde tuletatud, et igal aastal nii kui esimene lumi maha sajab, on rehvi töökojad üle broneeritud. Seega, peale selle, et turvalisuse huvides on talverehvid juba praegu soovituslikud, on veel lähipäevil nende vahetamine ka pisut mugavam. Aga juba näha broneerimissüsteemis, et esimesed 16. oktoober ehk siis seadusest lubatud, siis hakkab asi pihta. Kohustuslik on talverehvide vahetamine alates 1. detsembrist. Soovituslik on just naastrehvide kasutamine, sest testide järgi olevad nende odavamadki mudelid ja istes oludes parema haakuvusega kui keskpärane lamellrehv. Tallinnasse kerkib lähimate aastate jooksul 3 ringmajanduskeskust erinevate töötubadega, kus on võimalik parandada enda vanu esemeid alates mööblist lõpetades rõivastega. Esimese Lilleküla ringmajanduskeskuse hoone ehitus on kohe-kohe algamas. Lillekülas Mustjõe 40 kinnistul laiub praegu tühermaa, ühe ohtlike jäätmete konteineri ning mõne autoromuga. Kuid mitte enam kaua, sest õige varsti algab seal Tallinna esimese ringmajanduskeskuse ehitus. Ringmajanduskeskus on jäätmejaam, kus on lisaks veel parandustöökojad, nii et elanikud saavad jäätmejaamas koha peal meistrite juhendamisel remontida oma vanu asju, kasutades selleks jäätmejaama toodud materjale. Et Lilleküla siis me kavandame õmblustöökoda ja pehme mööbli rekonstrueerimise töökoda, et seal on meil ka juba meister leitud ja ettevalmistused käivad tegelikult. Lilleküla ringmajanduskeskus saab plaani järgi valmis järgmise aasta sügisel. Kuni selle ajani toimuvad ka mitmed kooskõlastused ümberkaudsete elanikega. Praeguseks on näiteks selgeks saanud, et ringmajanduskeskus eraldatakse ümberkaudsetest hoonetest müra tõkkete ja rohehaljastusega, kuid arutelu kohti on teisigi. Küll räägime täna peaasjalikult teedest, sest ma arvan, et see ringmajanduskeskus annab hoogu ka piirkonna teede rekonstrueerimisele, mis ka pikka aega on eks oodanud. Nii et ma arvan, et see on piirkonnale ka kasulik projekt. Muide, juba on kalanud teise, veelgi suurema ja uhkema Lasnamäe ringmajanduskeskuse projekteerimine. Seda kõike selleks, et vähendada jäätmeteket ja tuua kõik need sellised ringmajandusteenused, aga ka võimalus jäätmed korrektselt üle anda linnaelanikele lähemale ja muuta see kättesaadavamaks ja mugavamaks. Kured läinud, kurjad ilmad. Homme lubatakse tugevate tuuleiilide ja vihma vahele ka äikest. Aga vaatame otsa ka Tallinna ilmaprognoosile. Ööhakul pilvisus ja sadu hõrenevad, hommikul suureneb uuesti vihmavõimalus ja siis on ka äikese oht. Puhub edela ja lääne tuul puhanguti kuni 23 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +8 kuni +10 kraadid päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma ja võib olla äikest. Puhub edela ja lääne tuul puhanguti kuni 23, hilisõhtul kuni 28 meetrit sekundis. Soojakraade kuni 12. Öösel vastu reedet on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, puhub lääne ja loodetuul puhanguti kuni 24 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +7 kuni +9 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub edele ja lääne tuul puhanguti kuni 15 meetrit sekundis, sooja reedeks kuni 13 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilvisus tiheneb, pärast keskööd hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur öösel +8 kuni +10 kraadi. Enne lõunal on pilves ilm ja aeg-ajalt sajab vihma, pärast lõunal pilved ja sadu hõrenevad. Puhub edela tuul puhanguti kuni 16 meetrit sekundis, sooja laupäevaks kuni 14 kraadi. Tallinn muutis täna ajutiselt Vabaduse väljaku valgustit LED-postide värvilahenduse Iisraeli lipu värvidesse. Et avaldada toetust Iisraeli rahvale ja mõista hukka terroristlikud rünnakud, mis on suunatud rahumeelse elanikkonna vastu. Ongi meie poolt tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinn uudiseid. Rahulikku õhtu jätku!